Gerili omuwakiri Filemoni Murara Piemi nigo aboliri omuwasiri omukoro omusike Fred Okengo Matiang'i wesokia na koenekia abuna omorembe nkotokurese ebunge ya Nyamira gweterase okoenekia ngwe mukiari getambukiro yokoreta abamusie be county yuamo elibade banyaka bakoigwana yango bwatikana kungusana kwa biro koenekiwa aseke getambe ime ye bunge ya county yuo asi abakanete na koba je punge ibire boigo omusike Piemi nigagenda mirobiri yaye yogo konya gusiko Chiamate wetira ase ekiombe kiaye kibegetemna Filemoni Piemi Foundation na oroboti oru nigorwariganirwa no muliki ito Fatigadi Gisemba Omuwakiri w'ekigambiro kya High Court oyeboigo ore omwana siasa korwase county ya Nyamira omusike Filemoni Murara Piemi bwatirana amone kiombe kya Murara Piemi Foundation nigorero baikirana asomoyega oyo mobwa matanga yokomwenia omongina Priscilla Kirubo Mugondo oyo okorekana ase kenyoro kya Rankenyo ewodi ya Nyamaiya abwase boigo yamate ya Nyagusira yakonyeka amone wheelchair ase omwana bomoche oyo abwatukirwa amono muwakiri Filemoni Murara Piemi igo twanya warete report ye turuwa somo gaka muriasi hagatetebinga no nyama babeira aiga omwana narororogwe ore disabled obwato obokong otagete kirogo ekitwaretira aiga rero egaranyare nerego kumanage obugima bwaye igo ase program ye yo konya disabled people igo toendete koyekore county engima agakogera bagoteba disability is not inability n'abantu abari disabled igo konyora abebire abande obabisire nyumba okwana asomoyega oyoiga nigo omugusi agendereire kuborigwa koba amo na kumubwatisia oyo kabeire omowaziri omukoro w'oburendi bwaime aiga imeyensi ya Kenya Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yekerogo kyoborai obonene bwensi omuntu president oyo ganitie kerogo ko Matiang'i nero intendereze ase county ya Nyamira iga abantu baitu ntojo ko basomera kitoko cyakarechesta ase party ya UPA rinde nyora banta bange mono erinde 2027 omuro yitongo sokari tikatobe no mugusiamo erindo seto supportie omwana yoito ko Matiang'i tochamo nindu natura iwe kande busena kibono ensemo yende nigo muwakiri Filemoni Murara Piemi oyoboigo obwatirango yobo senator bwa Nyamira nigo aira chingakejo na kumuburia omusike Fred Matiang'i buna omonyene ekyama kiria kya UPA abaretamo aba MC bonsi banyamira buna enjira eyemo yokoreta omorembe kati yabo ase 2027 nintene naso ekirukia wa senator ntoroje buna mangana itare iga Nyamira tari buya mono muroje siasa era ase county assembly nobo kongo buri toroje buna bole lakini nabokoranga bono uno mugaka muriasi atebire twasoire ra inyingia nande bono mugaka muriasi kora dona atakango tume otebio mu Dr. Fred Matiang'i aso asamangana ya Nyamira in person egara chato konyo bokongu botugwate egara chato beke amoiga atumia maskani aria manene tomoete egara tokonye na into county yeito ebebuya Hinko reporter Getembe korwase kenyore keiga kya Rankenyo igiye gutuka imeye wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fatigadi Gisemba